seisid ka seina , ma tahan näha . tagur pidi rullis . vaata , jalad paneb sinna . hästi . mina olen sihukest asja näinud , et ta nii . tõsi , sein . no mitte nii palju teda . hästi tubli koer . pärast teeme lahti , onju .